Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaatitsinerput maanna aallarteqqipparput. Unammissut maanna aallartinneqarluinnalersoq tassaavoq qiterlerminneq Finger Pool. Tassani arnat angutillu unammisussaapput. Inuusuttuaqqat taavalu aamma inersimasut unammissallutik. Aajukua natersuaasaaqqat maavaartut inissiffissat tassa aappaluttoq taavalu aappaa aamma tungujortumik qalipaatilik unammiffiit marlunngorlugit taamatut qiterlerminneq unammissutigineqassaaq. Ippassaq Head Poolimi tassa niaqqumi noqqoruuttuni malinnaasimasut eqqaatsiariagarput unammisitseriaaseq double elimination taanna atorlugu. Unammeriaaseq taanna atorlugu ingerlasoqassaaq. Unammineqattaarnerit aallartilaarneranni ajorsartoqassagaluarpat taakkua suli inissinniunnernut qullasinnerusunut piniarsinnaanissaminnut periarfissaqarumaarput. Taava tassa ullaap tungaa malinnaaffigivagut two foot high kickimi unammisut angutit inersimasut aamma arnat inersimasut, arnani inersimasuni finalimut anguttut. Tassaapput Alice Johnston Nunapkut, Leah Evans Nunapkut, taava Anastasia Wild, taanna aamma Nunapkuminngaanneersuuvoq, tassa Alaska miksiornatigut taasagarput, kiisalu Danica Taylor. Taanna Nunavumminngaanneersuuvoq. Angutit inersimasut finalertussaat tassaapput Christopher Angatukaluk, Nunavik, Joseph Laukawalk, Nunavik, Kai Wold, Alex Coe, Parker Kenneckilu tamarmik Nunapkuminngaanneersuusut. Nunatsinniit peqataasut 2 meter 23 killinnermi angutini inersimasuni. Unipput. Kisianni tassa angutit tallimaannanngornermini killiffigivaat 2 meter 23. Tassanilu Lars Momo Jeremiassen. Peqataasimasinnaagaluarpoq angutini inersimasuni unammeqataasimasuuguni angutit inuusuttuaqqat unammineranni Lars Momo Jeremiassenip tassa pissippaa imaluunniit tukigaa portussuseqarpoq 2 meter 30. Taamaasilluni ukua angutit inersimasut tallimat kinguleruttut akornanniissimasinnaagaluarpoq. Taava maannakkut takuteqqaalaassuarput una qiterlermittarneq immikkut malittarisassaqarami aamma, taamaattumik qiterlimmeriaaseq qanoq ittuunersoq atu takoqqaalaariartigu. Videomi aatsaannguaq takusatsinni takuarput aappaa nallakarluni inissisimaqqaartarpoq, taanna taasarpaat imminut illersorluni inissittoq. Taava tassa aappaa issiaqqissaarnerusoq taannaasarpoq nusutseriaasussaq uuma nalakannersup tallini parnaarlugulusooq angutinaveersaarnissani anguniartussaasarpaa. Taava siullermik talerpimmik qiterlermissinnarlutik taava paarlaatissapput aappaa illersortutut inissisimalerluni. Makitsinikkut inissinneqartarput kina imminut illersortutut inisseqqarumaarnersoq kinalu nusutseriaasutut inisseqqarumaarnersoq. Taava tassa talerpermiinnermi, talerpimmik qiterlerminnermi ajugaasoq saamimmik qiterlerminnermi ajorsassagaluarpat. Taava tassa makitsinikkut pingajussaa qiterlermittoqassaaq. Niviarsiaqqat aajukua piareerluinnalerput. Tassa naligiissagaluarunik Aajuna tassa imatut inissisimassaapput aajuna unammisami niua ajapissavaa. Taavalu uuma unammisaata nususseriaasussap una nallakannerluni inissittoq tuiatigut ajassimaartussaallugu. Nunavimmioq taavalu Nunavummiu maannakkut unammisussanngorput. Tassa talerpimmiinnerminni. Saamiuna siulliukkaat taava massakkut tallip aappaa tulliuttussaavaat Niissup unammisami kanaavi aappaata tummaqqasussaavai. Tassa taakkua aalajangersimaqqissaartunik malittarisassaqarput. Taava Ambriel Robert Nunavik taartunik atorpoq, taavalu Ivar Brokelbank Nunavut. Ambriel Robert Nunavik ingerlaqqippoq tassani. Taakkunani inuusuttuaqqani Maika Kvist Ikerasamminngaanneersoq unammeqataavoq, aajungalu Maika piareeriartorpoq. Maika unammissavaa Charlie Chinaman nunakkut. Pissanganarpoq uani Maika qanoq ingerlalluartigiumaarnersoq aamma assoruuttarissani pikkoriffeqarami aamma. Suu, AVG kingullermik fireanngorpoq qiterlermik. Qaamanerlunngikkukku ingerlalluartorujuuvoq tassani aamma Nuummi nunatsinni unammersuarnermi ajugaaffigisarpaa. Aajukua inissiffissaannik ajoqersuunneqarput. Siullermik Maika unammisami kanaavinut isikkaminik tukersimasussaavoq. Taava una unammisaa Charlie Chinaman illersortutut nallakartutut illuni timini uertillugu inissisimaqqaartussaavoq. Malunnarpoq una qiterlermittarneq aamma takornartaripajaaraa aajuna inissinnissaminik ajoqersuunneqarpoq. Nivi Heilmannip ajoqersuuppaa. Suu. Taava tassa malittarisassat malillugit aamma nusoriapiloorneqassanngilaq. Taava aamma dommeri takannaarpat tali qipiartornagu nusuinnarlugu ingerlavik ataasiinnaatillugu tallip inissisimaarnga allanngortinnagu. Dommerit maluginiassuaat tallimik allatut inissitsitsiartortoqarnersoq, taanna tallip inissisimaarnganik allannguisoq ajorsartinneqassaaq. Tassa maluginiaqqeqqinnaartarpaat aamma ajoqusernermi kinguneqarsinnaasarmata eqillugit qanoq sangutillugit nusussinerit taava sammivik ataasiinnarpiaq periuseq nusutsininnut ataaseq atoqquneqartarpoq. Aajuku piareerniaqqaarput, taama nukappiaqqat unammillutik aallartilivipput. Tassa Marikap Dalia aajuna nuisavoq, uuma Qasersoq una nunapkuminngaanneersuuvoq. Amuiartorpaa, amuiartorpaa. Yes. Tassa talerpernerminni Marika ajugaavoq. Taava illersortuusutut aajuna amuiartornera. Tigummernga annerusumilluunniit Marika Kvistip qiterliata tigummernga allanngorpallaarunanngilarluunniit. Siaariartoramiliuna unammisaata qiterlia. Suu. Nikerianngilaq Marika. Suu. Aalisartuugami. Suu. Taava imminut illersortutut Marika Kvist massakkut inississaaq. Taava unammisaata tuiatigut ajapersimassuaa. Unammisaatalu Marikap kanaavi isikkaminik tummarlugit tukersimasussaallugit. Aamma Marika ajugaavoq. Marika Kvist. Kerasamminngaanneersoq. Aajuna aappassaanneerneranni. Dommeri takannaarmat taava tassa aajuku qiterlermipput. Niviarsiaqqat unammineranni tulliullutik periartussanngorput. Wheeler Teidemann nunakkut aamma Ambiel Rupert nunavik, niviarsiaqqat sisamaannaasimanguatsiarput. Arfinillit. Ukunani ajugaasoq ingerlaqqissooq, Marikap unammissua uani ajugaasoq. Nukappiaqqat aamma unamminerit aallarniutaasut maannakkut ingerlapput. Nukappiaqqat arlaqaalunnerupput. Aajukua Nivi Heilmannip eqeersuuteqqaalaarallarpai timimikkut qanoq inissisimassanersut. Aamma siullermeerinnginnami taamatut nakkutilliisooqataasarluni. Taava tassa nakkutilliisut taakku sisamaat katillugit aajuna nakkutilliisuuneq Muku Steenskov. Taava aamma aajuna sekundilersuut, tassa tigumminera sekundilersorneqarsinnaagami tassa nusussimaarlugu imaluunniit tali kingumut pitikannerlugu. Uuma illersortup uninngatissinnaaguniuk 8 sekundi. Taava ajorsassooq nusutsiniaraluartoq. Tassa imaalluni amuneq sapilermagu unitsilluni unitsiinnarneqartarpoq. Uanili illersortoq siulliulluni ajorsarpoq, taava maannakkut illersortoq nusutseriaasussarlu suliaminik paarlaapput. Aajuna nassuiaateqqissaannguatsiarpaa tallip qipiartunnginnissaa sangujartorluni pippat taanna ajorsartitaanermut kinguneqarsinnaagami. Tassa Kukunani ajugaasuusoq nunavimminngaanneersoq. Ambiel Roberts. Maaka Kvistimut tulliani unammiumaarpoq. Taava aamma unammisut tulleriisitsiinnarlutik unamminnginniassammata ilaatigut qasuersaarfissagilaartarpaat. Inuusuttuaqqat ukua ajoqersuuttariaanerusarput, tallip inissiffigisassaa eqqarsaatigalugu inersimasut ingerlatiinnapajaaq inissittarput imatut annerusumik ilitsersuunneqartariaqaratik. Taava aajukua unammilerput. Charlie Tidemann nunakkut taanna takisuuneqarleqarpoq. Unammilerpaa Nunavumminngaanneersoq Ivalu Brocklebank. Ivalu uani siullermeernermi. Uku inuusuttuaqqat unammineranni nipaattoqalaallarput kisianni arnallu inersimasut unammileraangata naligiittoqartaqigamimi aamma. Suu, nippattaqaat. Aajuna timaasa ajukulaartuinnanngorluni Ivalu Brocklebank Nunavumminngaanneersoq ajugaavoq. Tassa. Taava maannakkut unammisut tulliit tassaapput angutit inuusuttuaqqat Leif Richards nunakkut aamma Lars Momo Jeremiassen. Lars Momo Qaqortumi kiatereqarpoq. Ullaap tungaa 2 foot high kickimi inuusuttuaqqani Lars Momo Jeremiassen ajugaavoq. 2 meter 33 pissillugu. Nunakkuminngaanneersoq Leif Richards. Uani siullermeernermi ajugaavoq. Taava Leif maannakkut illersortutut inissisimassooq. Momup seeqquatigut ajaperlugu, taava Momup unammisami tuia ajapersimassavaa. Nunakkuminngaanneersoq qiterlia uani ajornavissimavoq. Taava nunarput sinnerlugu Aqqalu Lukassen ukunani unammeqataavoq. Aamma unammisussaavoq erinarserianngitsoq. Aajuna unammilerivippoq Aqqalu Lukassen. Taava unammissavaa Christopher May Nunavik. Uuma inissiffissartai teknikkitai Aqqalu Lukassenip nalunngitsorujussuuai. Suu, AWG marluk kingulliit ajugaanikuuai inuusuttuni qiterlik taavalu NU-mi nunatsinni unammersuarnerni pissartaasarluni peqataagaangami. Makitsisoqaqqaarallarpoq kina illersortuusutut inisseqqaarumaarnersoq. Taava Aqqalu Nunavimmiup kanaavi tummarsimaqqaarallassavai. Tassa Qaasiaqqalu kiinaa allannguallassuaq. Suu. Ilaatigut oqingerpasittaramigit assut nukittoorujussuugamimi. Una ilingasoq nunavimmiuuvoq, una tununngasoq Aqqalu Lukasseniulluni. Qungujulaaginnarporluunniit una nusutsittoq. Taava Aqqalu massakkut illersortuusutut inississaaq. Unammisaatalu Aqqalu Lukassenip kanaavi tummarlugit tuiatut patillugu. Taava Aqqalu aajuna seeqqua patissimavaa. Aamma ingerlatiinnarlugu. Uani teknikkitaatigut ajorsarpasippoq. Suu. Taliata inissisimannga allannguallammat dommerit nalunaarput. Aajuna periarnerat kingulleq. Aajuna taliani kiallakkami. Tassa nusukkiartorfiat taasiinnaasussaagami allanngoriartorani taanna. Sissueqqissaagassiuk ilagisaat ilaa nukittoorujussuugaluartut. Aajuna Lars Momo Jeremiassen aamma unammeqqilerpoq. Lars Momop unammilerpaa. Joel Saduksi, Nunavut. Saduksi uani siullermeerneranni ajugaavoq. Aamma ajugaqqippoq. Maikakkut suli nunavimmiorlu unamminngillat, semifinaalissapput Maika Kvist. Aamma nunavimmiut Maika suli ajorsannginnami ajorsassagaluaruni uani suli ataatsimik periarfissaqaqqittussaalluni. Suu, una unammisaa aamma nukittuujuvoq. Ampriel Roberts nunavik kingullermik inuusuttuni ajugaavoq. Qaamanerlunngikkukku taanna ajugaavoq. Aqqalu Lukassenip ajorsartitaa aajuna nukappiaqqani unammilerpoq. Christopher May, Nunavik. Austin Katalugaq, Katalugaq unammillugu. Uani paatsuungarpasikkaluarpoq kisianni tallip qanoq inissisimannga apeqqutaalluni uani ajugaatitsisoqarpoq. Maika Kvist taavalu Ampriel Roberts unammineranni Ampriel Roberts ingerlaqqippoq. Maika Kvist kisianni suli periarfissaqarpoq. Naqqalu pivoq. Tullianilu unammissuaa Ivalu Brocklebank Nunavik. Nunavut. Nunavut. Ukua naligiipput taava makitsinikkut pingajussaanneernissamut inissiisoqartussaassaaq. Angutit inuusuttuaqqat unammineranni. Semifinalemi Aqqalu Lukassen unammisussanngorpoq, Leif Richards nunakkut unammiumaarlugu. Tassa aajuna Claus Nielsenip ussersorneratigut takuneqarsinnaavoq, tallip Qipiallalaarnera tassani apeqqutaatinneqarluni ajugaasussarsisoqartoq. Aajuna allannguallalaarpoq. Taava unamminerat akulikippallaannginniassammata nukappiaqqat anersaartulaassapput. Taava Maaka Kvistikkut aajukua semifinalilerput Edward Brocklebankilu. Ajorsaq bronzinnassaaq ajugaasoq finalimut anngutissalluni. Qanorluunniit pisoqaraluarpat uani unammissummi ujamik Maika Kvist qulakkeereerpaa. Maika ajugaavoq. Ajugaavoq uani siullermeernermi tallip nikinneraasiit uani apeqqutaalluni. Assoruuallannermi ilaatigut assak paffiit nalaatigulluunniit nakittoqariataarsinnaasarami sukannerup pianik taanna aamma mianeqqissaagassiit ilagivaat. Maika Kvist taartumik kiateqartoq illersortuusutut inissippoq uani. Aamma ajugaavoq tassalu Maika Kvist finalimut annguppoq Ivalu Brocklebank. Aajuna. Unamminerat. Qungaatsiarpoq. Suu. Aappaa. Suu. Kisianni aamma ajugaavoq. Qiterligiippasikkaluaqaaq. Suu. Siaariartortilaaleraluarpaa. Suu. Nukappiaqqat unammineranni maannakkut ingerlaqqittoqarpoq. Christopher May, Nunavik, kiisalu Jolie Saduksi, Nunavut. Saduksi qaamasumik kiatereqarpoq. Taliaq quallappoq. Aamma Claus Nielsen ukiorpaalunnguamiit Dini Gamesimi unammisuni nakkutilliisooqataasarluni. Suu, AWG-mi aamma immikkut atormerioqataasarpoq. Nunatsinnilu unammersuarnermi. Tulliullutik unammisussaassapput Aqqalu Lukassenikkut aamma Leif Richards nunakkut. Tassa taanna unammineq massakkut Aqqalukkut semifinale. Semifinaliuvoq ajugaasoq finalimut angutissaaq. Kisianni tassa Aqqalu ajorsartinneqanngivilluni ingerlagami uani. Ajorsartoriataassagaluaruni tamanna ilimanarpallaanngikkaluarpoq. Kisianni ajorsartoriataassagaluaruni semifinalimi nutaamik suli periarfissaqartinneqartussaavoq. Suu. Aqqalu tallip nikinnerani peqquteqartumik Aqqalu uani siullermeernermi ajugaavoq. Tigulluareerpat dommeri takannaartussaavoq. Aqqalu Lukassen finalimut annguppoq. Aajuna assaaluunniit tuamni kingunanngilaq. Marlunnik inuai. Aap. Finalertoqalerpoq Maika Kvist aamma Ambriel Roberts Nunavik. Nukittungaatsiarpoq. Maikap unammiligaa. Kisianni tassa qanorluunniit pisoqaraluarpat ujamik qulakkeereerpaa Maika Kvistip. Empiu siullermeernermut ajugaavoq aajuna. Tigummimmersoraluarpaami. Aamma siartikkiartuleraluarpaat kakkaak naligiipput. Suu, unammerujupput. Suu, suli periarfissaqarpoq. Uani Maika ajugaassappat pingajussaanneertussaassapput qiterlermillutik. Tamatumuuna Ambril qularnaannerusumik ajugaalluni. Tassa imatut arnat inuusuttuaqqat inissipput. Ivalu Brocklebank Nunavut bronzinnappoq. Maika Kvist nunatsinneersoq sølvinnappoq. Taavalu Ambril Roberts Nunavik niviarsiaqqani ajugaasuulluni. Aqqalu Lukassen angutit inuusuttuaqqat unammineranni finalimut angutereerpoq. Taava kina Aqqalu Lukassenip unammiumaarneraa ilisseqqaarneqassammat tassani semifinalertoqalivippoq. Kisianni qularnakujupporluunniit Aqqalu Lukassen ullumikkut qiterlerminnermi amuneqarumaarnissaa teknikkitaa pikkoriffigereeramiuk sungiulluareernikuullugu. Suu, Aqqalu malunnartumik unammisaminik unammerikkamini massakkumut nakuunerujussuuvoq imatut ilungersortinneqarpasinngilaq suli. Inuusuttuaqqat pereerpata taava inersimasut qiterlerminnerat aamma aallartittussaavoq, taanna aamma pissanganarumaarpoq. Ippassaq heatpoolimik kalaalliarnat assorujussuaq angusarissaaramik inissiffiit qulliit pingasut inissiffigalugit. Nunavimmiu uani semifinalimi siullermeernermi ajugaavoq. Qiterlia uani nakikkiartulaarpoq unammisaata. Nunavimmiu Christopher May Aqqalu Lukassenip finalimi unammisussanngorpaa, taavalu nunakkuminngaanneersoq Leif Richards bronzinnalluni. Aajuku nassuiaappaat malittarisassat, tassami ukua inuusuttuaqqat aatsaat tamakkuninnga unammeriaatsinik sungiussiartuleruttorfiup nalaaniikkamik. Taama aamma qanorluunniit pisoqaraluarpat una unammisaqattaarneq misilittakkatigut aamma katersiffigivaat. Suu. Qanorluunniit inerneqaraluaraangata pissarsiffiusarami aamma pissarsiaqarlutik naammassiumaarput. Inissinniuttoqartussaagamik tassa ilaa ukua pointit apeqqutaalertussaagamik unamminerit katinneqarneranni. Taamaattumik tulleriinnerit aamma inissittussaammata aajuku nunakkuminngaanneersut unammilerput niviarsiaqqani. Angutini inuusuttuni Leif Richards nummer 3-erpoq. Leif Richards, it's number 3 for finger bowl junior male. Massakkut finalertussat tassaapput Aqqalu Lukassen Kalaallit Nunaat taavalu Christopher May Nunavik. Christopher May aamma Aqqalu Lukassen finalimi unammilerput. Saaffigereernikuuaa aqqutaani. Pissanganarpoq qanoq allanngoriarsinnaassanera kisianni tamanna ilimaginngivallaanngilaa. Suu. Una nukittussuseq taannaannaanngitsoq aamma teknikkitaa Aqqalu Lukassenip sungiusimalluaramiuk. Suu. Soorlu isumannarpallaanngitsoq uani finalilernermi. Tippemand from Nunarput. Nummer 4, Willow Telemann, Nunarput. Ukua nakkutilliisuusut imminnut sungiusimaqaat nunavimmiu. Una nakkutilliisooqataasartoq. Issittormiut unammiuaarnerini tassa nakkutilliiartortarpoq Deni Gamesimi. Aqqalu Lukassen. Aana. Akitsisoqarnerani toqqaasissanngortinneqarpoq. Imaluunniit sorleq. Makippat kiap toqqaasissanngorsinnaanera inissinneqareerpoq. Aqqalu Lukassen imminut illersortutut inisseqqaassaaq unammisaata. Tassa unammisaata kanaavisigut tukerlugu inissisimaffigissagaa. Aqqalu Lukassen siullermeernermi ajugaavoq. Aamma unammisassarput pissanganarsuaq Aqqalu angisoorujugami nukittorpasillunilu. Aajuna talia. Misilikkaluarpaat. Taliata inissisimannga allannguallattoq. Suu. Uani ajorsassutaavoq unammisaata nunavimmiu. Aqqalu Lukassen. Ullut tulleriit pissartaaneq Avannaa Arctic Gamesimi misigivaa ippassaq heat poolimi ullumikkut qiterlerminnermi. Aajuna ajugaaneq ersarittorujussuuvoq, uilaaginnarporluunniit una finalimut angunnermini immaqa nuannaarutiginniinnarpoq. Suu. Tappika angajoqqaavi qungujulasorujuupput. Immaqa qiterlermipput. Ila. Taava inersimasut piareersaliivipput. Qiterlerminnermi arnat inersimasut kiisalu angutit inersimasut tulliullutik maannakkut unammissammata. Finger pool junior male, femminngorniunneq. Tassa angutit inuusuttuaqqat tulleriinneri maannakkut inersuarmi najuttuusunut nalunaarutigineqarput. Ippassaq assoruuttaqattaarnermi ukua nunarput sinnerlugu unammisuusut arnani assut angusarissaarami. Austin and Lars Moe Jeremiassen. Tassa malittarisassanik nassuiaaneqaqqaalaassapput. Ukua inersimasut. Nalunnginneruserpaat malittarisassat qanoq innersut, kisianni inuusuttuaqqat qanoq tulleriinneqarlutik inissikkumaarnissaat eqqarsaatigalugu Lars Momo Jeremiassenikkut unammeqqilerput. Ukua tulleriinnerit normu 5 tikillugu pointinnassutaasarmata angusat katinneranni, taamaattumik Tassani qanoq tulleriinneqarlutik inissikkumaarnissaat eqqarsaatigalugu. Aapinnga Tony Fiskari. Aap. Haalimut isersimavoq. Tony nalunngilara massakkut sulivoq maanga allattaasussaalluni piluutiuvoq, alakkaapallapput maanga periarfissaqarami. Tony ukiorparujussuuvoq unammisartuunikuuvoq. Arctic Sportsimilu unammisartunik qaffasinnerpaatut inissisimanikuuvoq sivisuumik. Suu, tassa. Aamma immikkut ilaassooq una Avannaata Arctic Gamesimi logorisarput Pissittut Kersisoq tassaavoq Tony. Aap. Taava logoni imminut massakkut takuvoq. Lars Momo Jeremiassen siullermeernermi uani inissinniunnermi ajorsareerluni aamma aappassaanneernermi ajorsarpoq. Taamaasilluni ukua siulliit tallimat ungasinnguannut inissilluni. Sanngiinnaralaannguaq aamma pissanganassagunaqisut arnat inersimasut kiisalu angutit inersimasut unammillutik aallartittussaapput. Arctic Winter Games kingulliit marluk qiterlerminnermi Qaarsormiu Edvard Kruse ajorsartinneqavinnikuunngilaq. Unamminerit tamakkerlugit taakku Arctic Winter Games tulleriit marluk Edvard Kruse ajugaasarnikuuvoq. Pissanganarpoq ukioq manna arlaata Issittormioqatitta arlaanniit unammillersimasinnaalerumaarneraat. Ila, suu. Kisianni Kisianni immikkut ittumik Ivertip taanna pikkoriffigivaa, suu, nukittuffigivaa. Tappika ilassiortorujuaa Tony. Aap. Ilisaralunikkut aggiapput. Tony Fisker. Ukiorpassuarni Arctic Sportsimi headpoolimi pissartaasarnikuuvoq, taava aamma pissanganartorujussuarmik 2016-imi Arctic Winter Games Nuummi pimmat two foot high kickimi Nuussuup timersortarfia nipaarutivittaqattaarlugit inunnik ulikkaaruttortoq. Tony Fiskerikkut unammersuarnikuupput. Tamakku pisarput puigunaatsorpassuit Tony Fiskerip aqqusaartarnikuuai. Taava tassa inuussutissarsiutigalugu timmisartortartuugami ulluinnarni airplanertarpoq. Suu. Aajuku arnat inersimasut malittarisassani qiterlerminnermi nassuiaanneqarput. Nunarput sinnerlugu. Tassa Nuunu Danielsen, Kirstine Sigurdsen, Ake Tobiassen Carlsen, kiisalu Dorthe Kvist, nunarput sinnerlugu arnani inersimasuni unammeqataapput. Ippassaq Kirstine headpoolimi pissartanngorpoq. Nuunu Daalu finalemi unammillutik, Nuunu Daa nummer to-nngortoq. Nuunu Danielsen. Kisianni ukua nunavimmiut pingaartumik qiterligissupilorujussuupput. Uani unammeriaatsimi imagisinnaalluarparput ingerlalluartunut ilaajumaartut arnat qiterlerminneranni nunavimmiut. Tina Mipset. Taanna nukittoorujussuuvoq. Aajukua unammeqataasussat Kirstine Sigurdsen, Dorthe Kvist, Nuunu Daa Nielsen, Aka Carlsen Tobiassen. Suu. Ilarputsinnerlugu nammissallutik. Suu, uku nunavimmiut nukittuffigivaat assut arnartaasa qiterlerminneq. Taava aamma ilimagissavarput Eqitaq Stækpul unammissutigineqalerpat nunavimmiut aamma taanna pikkoriffigisorujussuuaat, taamaattorli 2024 Arctic Winter Gamesimi pissartaasoq massakkut maani Avannaata Arctic Gamesimi unammeqataanngilaq. Kirstine Sigurdsen soorluuna siulliulluni unammilersoq. Unammilerpaa Mary Jane Alkali, Nunavik. Tassa naggataatigut qasunarsiartorsinnaammat ukua taamatut arnat unammilersut amerlassuseqarmata, taamaattumik aallaqqaataaniit teknikkitaannaataluunniit iluatsinngitsoornerani ajorsarnaveersaarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Inissinniunnerit qaffasinnerusut tikinneranni qasulertoornikkut tamanna iluatsitsinerliulluta, iluatsitsinerliussutaasinnaasarmat. Kirstine Sigurdsen tungujortumik kiatereqarpoq. Nalingeeqqaat. Kirstine Sigurdsen siullermeernermi uani ajugaavoq. Aajuna. Appaata qiterlia siaariartuaaq. Kirstine assaa qiterlia uninngalluataaq. Suu, nikerianngilaq. Suu. Taava unammisaa nunavimmiu. Illersortutut inississuuq massakkut. Mary Jane Alkali. Aamma ingerlatiinnavik amuaa. Taamaalilluni unamminermini siullermi Kirstine Sigurdsen ajugaavoq. Aajuna aappassaanneernertik sivikinaarnerujussuugaat siullermeernermini sanilliullugu. Taava Nuunu Dahl Nielsen taavalu Tina Mifsud unammilerput. Una Tina tassa nukittorujussuuvoq. Suu. Qiterlia imaannaanngitsuuvoq, kisianni atut takoriartigu Nuunu Dahl aamma nukittuvoq. Angutit inersimasut aamma aajukua piareersariartulerput uumaassi pisigisatta ungateqalannguani. Aajuna piareersarluartorujussuuvoq. Kisianni aamma unammisaata qiterlerminnermi teknik sungiusimalluartorujussuuaa pikkoriffigalugu. Qiterlamik tigulluaqqaalaassapput. Tina Mifsud qaqortumik kiateeralik illersortutut inissisimaqqaarpoq. Taliata nikiallanneratigut Nuunu Dahl nusukkaluarpaa. Tallilli nikiallannera pissutaalluni uani kina ajugaasuunersoq. Aajuna talia qipiallalaarami. Suu. Kisianni taanna sissuertariaqassuaa. Aap. Tina Mifsud ajugaavoq. Kisianni nuannutaa suli inissinniunnerni qaffasinnerussutut ingerlariaqqinnissamut periarfissaqarpoq. Aqqutissaali takinerulerpoq Tina Mifsud ingerlaffissaani sanilliullugu. Siaariartortikkaluarpaami aamma qiterlia. Suu. Unamminerit imaluunniit unammeqataasut 17-iupput, taamaammat suli arlaqarpoq, aatsaat suli peertoqanngilaq. Aajukua nunapkuminngaanneersut Alaskamiut nunaqqatigiit imminnut unammilerput. Una tuanneq 2024-mi Arctic Winter Gamesertoqarneraanni qummut tukorseriaqattaarnermi Randi Zeeb Sigurdsenip qaninnertut unammillertaanut ilaavoq. One foot high kickimi bronzennappoq inuusuttuaqqani. Northwest Territoriumeersoq sølvinnattoq tassani Randi Zeeb Sigurdsen ajugaasuulluni. Tallip qipiartornera pissutaalluni una angineq ajugaatinneqarpoq. Aajuna malunnartumik sanguallappoq. Suu. Sukariarnermi. Aamma. Imeqartitsineq eqqarsaatigalugu aaqqissuisuniit aaqqinneqarsimagami nilaap ernganik Ilulissaniikkattami. Suu, nilaap tassa. Ernganik imeqartitsillutik imermik mamarsaattorsuupput. Nunarsuarmi mamarsaattorsuugut. Taanersaa. Taava tassa Dorthe Kvist aajuna siullermeerluni unammilerpoq. Dorthe Kvistip unammissavaa Holger Bui, Nunavik. Dorthe Kvist. Ukiut siulii Ikerasammiut peqatigiiffiat peqataaffigalugu unammisaqarluni maannakkut ilinniaqarnermilu atatillugu Nuummi najugaqarallarnermini Nuuk aallaavigalugu unammisartuuvoq. Siorna Dene Gamesimi Arctic Winter Gamesertoqarnerani nunarput sinnerlugu unammiartortunut ilaalluni. Aap, uku allat siulioqqaassapput. Tassa. Nunavimmiut taavalu nunakkuminngaanneersoq unammissapput. Una. Massakkut annertuut aallartinnissaannut katersuutitinneqarpoq. Qaamanermi atortoq pissittaartarissani nunakkuminngaanneersoq pikkorittorujussuuvoq. Una aappaa nunavimmeersoq Judith Najuiuk, Nunavik. Taava tassa uani siullermeernermi Alice Johnston ajugaavoq. Niuni paarlaappai. Aaqqippai. Aamma ukua assoruuttarissat Alice Johnstonip imatut ulluinnarsiutigivallaannginnamiit ukua pissittaartarissat Arctic Sportsimi taakkuunerupput angusarissaarfigisagai. Siorna Pissartanngunngikkuni sølvinnappoq one foot high kickimi. Arctic Winter Gamesertoqarnerani. Aajuna talia sangujartulaarpasippoq. Nikippoq. Suu. Tassa tigummilluataaraluarput imminnut. Suu. Kisianni tassa taamatut ilaassorulernermi tali nikiallappat taanna aalajangiisooqataasarami. Tulliullutik unammisussat. Aka Tobiassen Carlsen. Aatsaannguaq Dorthe unammisussaagaluarneranut peqqutaasimavoq una ilaasimanngimmat, immaqa ilaajunnaarsimammat, taava Dorthe ingerlaqqereerpoq. Aap. Taava maannakkut Aka Tobiassenikkut unammilerpat Andrea Andersen, Nunavik. Nunavut. Aka taarnerusumik kiateqarpoq apaluttumik atortoq Nunavummiuulluni. Aka ullumi inuuissiorpoq, inuuissiornermini qanormita angusaqarumaarpa? Ila. Aajuna siullermeernermi amuaa. Aamma amujartornera ersarittorujussuulluni uani. Suu. Aka illersortutut massakkut inississaaq. Tassa nusukkiartornera imaluunniit uninngaannarnera eqqarsaatigalugu angutit arnallu. Sekunditigut assigiinngilaartumik malittarisassaqarput. Aamma Aka uani ajugaavoq. Talia saikulaarluni allaat assorsuataaraluarpoq. Taava angutit inersimasut taakku unammillutik aamma ingerlarsorput ukua nunakkuminngaanneersut unammilerput kisianni piumasarivaat una annoraani peeqqaassagaa. Angutit unammineranni allamiuinnaat massakkut unammilerput ukua Eva Kruusikkut kingusinnerulaartut takujumaarpagut. Arnat unamminerat una malinnaaffigeqqaalaariarlugu. Nunakkuminngaanneersut imminnut unammilersut. Saapput Leah Evans, aamma Brittany Woods, Orison. Qungujulaaginnarporluunniit una nusutsittoq. Suu. Nikiassutaat ersarippoq. Leah Evans illersortuusutut inississaaq. Assoruuvissorpasikkaluarpoq unammisaa kisianni Leah Evans soriagassaarpasinngilaq. Angutit unammineranni aamma maannakkut ingerlaartoqarpoq. Ukua arnat nunakkuminngaanneersut unammineranni aamma nukittorpasipput ataaseq Nunavimminngaanneersoq pissanganarpoq Edvard Kruusemut qanoq unammillertigisinnaajumaarnersoq. Torsten Qajaaq itinuaa. Una nunavimmeersoq Juliusi. Aap. Saunders. Ullaannaammua. Nikingassusaat ersarippoq uani. Taava aappaa. Aana nassuiaaqqissaarpoq nakkutilliisuat Nunavimminngaanneersoq. Aamma inuk qungujussaleerujussuaq. Suu. Qujanalaartoq nuannarisaqavikkunoq taanna. Tassa ukiut arlallit aamma taanna dommereqataasarpoq. Patsasi. Aap. Aterivaa. Ilisimallualernikuuarput. Erniinnannguaq nunatsinneersoq aamma tullinnguuttussaassapput. Ukua angutit inersimasut qiterlermittut. Gary Mitchuk taavalu Colson Paul. Nunakkut ullumikkut tupaallaatigilaarnikuuarput Colson two foot high kickimik pissittaarnermi siullermeernermi unimmat. Suu, ingerlaannaq unippoq. Tusoorujussuugaluarpoq. Saraluarpoq unammilluartilluni. Colson Paul massakkut imminut illersortuusutut inississaaq. Nunavimminngaanneersoq Gary Mitchuk. Nuusseriaasuussasoq. Aamma nukittorpaseqigami. Suu. Aamma qangali tinimut taanna fingerpull unamminermut ilaasartuuvoq Gary Mitchuk. Aajuna Carl World, nunakkuminngaanneersoq. Unamminerpaa Joseph Akovuok, nunavimmiu. Tallip inissisimanngatigut nikiallattoqarsimammat Claus Nielsen uparuaavoq, taamaattumillu Naukavuok ajugaatigineqarluni uani siullermeernermi. Tassa aamma ukua pissittaartarissat taavalu puisaasaarneq immikkut Carl World pikkoriffigisuuai. Ukua assoruuttarnerit imatorujussuaq qaffasinnerusunut inissiffigisarnagit, aamma una Dini Gamesimi unammissutaasarmat qiterlerminneq uanili Avannaata Arctic Gamesimi unammeriaatsinik taakkunani assigiinngitsuninngaanneersut unammissutsit Aappaaniittut Danny Gamesimiittut aamma toqqarsinnaallugit periarfissaqaramik, taamaattumik una qiterlermini aamma Carl Wold peqataaffigivaa uanilu pingajussaanneernerminni ajugaalluni. Massakkut Evert Kruse aamma Inuuteq Josefsen unammilerput. Taanna tassani naligiinnissaa ilimananngilaq. Inuuteq pissittaarnermut pikkorissorujuuvoq, Evertilu uani ukiut tulliit pissartaasartuugami. Soorlu nalunarpallaanngitsoq susoqassasoq. Qungujulaaginnartarporluunniit. Suu. Everti ajugaagaangami allaammi finalemi. Suu. Arctic Winter Gamesertoqarami. Finalertoq qungujulaaramiliuna. Aajuna qiterliaq nikinngilarluunniit. Inuuteq imminut illersortuusutut maannakkut inississaaq. Aamma ingerlaannaq ajugaaffigivaa. Tulliullutik unammilersut nunavimmiut. Arnat unamminerat aamma suli ingerlavoq. Kisianni unamminerat aallarniutaasut aatsaat aqqutigigamikki maannakkut amerlalaarlutillu unammeqataasut aamma angutit inersimasut unammeqataasut amerlalaarlutik, taamaattumik suli unamminerpaaluit aqqusaarneqareerpata aatsaat inissinniunnerit qaffasinnerusut tikinneqartussaapput. Taamaattormi uku illugiisillugit alakkarteriffigillattaasartussaavagut. Nunavimmiuinnaallutik aajukua unammilerput. Taava tassa pingajussaaneertussanngormata makitsissutigineqartussaassaaq kina illersortuussanersoq kinalu nusutseriaasuussanersoq. Tassa maannakkut arnat unammineranni aamma Nuunuuta Nielsen unammisussanik tullinnguutilerpoq. Arnat angutinik unammeqataasuninngaanniit ikinnerumaaramik taakku unammineranni aqqutaa allaanerulaarpoq una Nuunuuta Nielsen. Piariilerpoq. Uani qularnaalluartumik Nuunuuta Nielsen ajugaavoq. Taamaasilluni suli inissinniunnermut qallusinnerusunut inissikkiartorsinnaanissaminnut periarfissaq pigiuarsinnarpaa. Suli unamminerit arlalippaalussuit aqqusaartussaavaat ukua aallartisimalaalernermi ajorsarnikut aqqutaatigoortut maannakkut unammisaqattaarput arnat unammineranni. Nusoriapiloornera pissutigalugu uani kinaajungaasuunersoq aalajangiunneqarpoq tassa. Tassanngaannartumik nusoriarneqartussaannginnami kigaatsumik nusukkiartuaarlugu pisoqartussaagami. Suu. Ajoqusiisinnaammat tassa taanna sissueqqinnaartarpaat. Taava pingajussaanneertussanngorput. Teknikkitaat kukkunerinnaanik una siulleq aatsaannguaq ajorsartinneqarami nukittunerorpasikkaluarluni. Angutit unammineranni Peter Qujaukitsoq unammigaluttualeqaaq. Peterip unammissavaa Matthew Evans nunakkut. Matthew Evans. Aajuna Peter Qujaukitsoq taartunik qarleqarpoq. Pissanganarniaruna una angigami nukittorpasillunilu, nunakkuminngaanneersoq. Suu, imaattoq unammeqatigisarnikuuarput. Qiterlermut taamarsuusarnikuunngikkaluarpoq kisianni aamma sungiusarnermut tamakku allanngorsinnaasarput naluara qanoq. Suu. Massakkut qanoq inissisimanersoq. Suu. Kisianni nammannermut formand carrymut ajuaakkajuttarnikuuvoq Alaskami. Tassa Vaju taamatut taaguuteqarpoq Alaskami unammersuartarneq nunarsuarmi pissartanngorniarnertut naleqartinneqartoq World Eskimo Indian. Suu. Olympics. Taamatut taaguutilik Vajumut naalisarneqartartoq. Minik Møller Platou. Maannakkut unammisussanngorpoq, ippassaq heat poolimi kuultinnannikuuvoq. Pissanganarpoq ullumikkut uani qiterlerminnermi qanoq Minik Møller Platou angusaqarumaarnersoq. Aamma nukittoqaaq. Minik Møller Platou unammilerpaa David Joe Artakiak. Minik siullermeernermi ajugaasuutinneqarpoq. Qiterliaq aamma siaariartulaaleraluarpoq. Suu. Minik Møller Platou. Imminut illersorluarpoq aamma. Kisianni naligiippaseqaat. Suu. Taamaakkaluartoq Minik Møller Platou ajugaavoq. Aajuna sungiusaasuat Alfred Lindenhanip qaloqatigitsiarpaa. Alfred naliliisartutut massakkulluni tamakkerlugu sungiusaasutut inissinngikkallarami aamma nammineq unammisartuulluni uku unammeriaatsit peqataaffigisarnikuuai. Stick pullimi bronze angunikuuaa. Arnat unammineranni taaka aamma piareertoqarpoq. Dorthe Bergqvist aamma Lydia unakkut. Taava massakkut angutit unammineranni. Angutit nunakkut Mercy Julius Colton Paulilu imminnut unammipput. Aappaa Arctic Sportsimut unammisartuuvoq, aappaa Deniimi ilaasartoq. Taamaakkaluartoq Arctic Sportittartup paarivaa. Suu. Aamma timaa nukittorujussuugami, nukittorpasittorujussuugami Colton Paul. Nunakkuminngaanneersoq. Kalaallit Arnat aamma ingerlalluartortaqarput kisianni tassa suli unamminerit aallarniutaasut aqqutigigallaramikkit semifinalikkut suli tikinneqannginnamik, taamaattumik ukua angutit unammisut malinnaaffiit pingajussaannuartariaqalerput. Ippassaannermi Colton Paul qiterlia amutikkami. Tamaviaavissorpasikkaluaqaaq. Arnat unammineranni ilagiit imminnut illersoqattaallutik kalaallit nipaat soorlu uku ersarissiartuaartut unamminerat aalajangiisuusinnaasut. Suu. Tikikkiartuleramikkit. Inuuteq Josefsen maannakkut unammilerpoq. Eva Krausemut ajorsarnikuuvoq. Taava aajuna tunuata tungaani nalunaaquttamik nakkutilliisoqarpoq, dommerit takannaarniariarpat tigumminera qanoq siussutiginersoq najoqqutaralugu aamma aalajangiisoqarsinnaagami illersortuusoq nikisinneqarani uninngaannarsinnaappat. Inuuteq amunngitsoorpaa. Suu. Arnat inersimasut unammineranni soorluuna pissanganartua taakkua qanilliartujaarnerugaat. Aamma ikinnerumaarami angutinut unammisunut sanilliullugit. Aajuna Inuutip illersornermini tigummilluartorujussuuaa, taamaattumik pingajussaanneertariaqalerput. Kisianni tassa unamminerit amerliartortillugit assaat qasuleriartornerat aamma malugiartulissavaat ilaasa. Suu, tassa ilaanni ersarittarput naapereernikut aappaajuaasimagaluarluni naapeqqikkaanni ilaanni killormuulersinnaasarpoq. Qasunerusimasoq. Qasulersimagaangamik ilaanni takuinninngortarami assak. Inuuteq Josefsen ajugaavoq. Siullermeernermi nusutsikkaluarsinnarluni appassaanni ajugaagami pingajussaanneernerminnilu aamma ajugaaqqilluni. Massakkut Peter Perry, Ujakitsu Perry, unammissavaa Lionel Willy Nunavummiit. Tamarmik ataasiaq ajorsarnikuupput, taamaammat uani ajorsartut peertussaassooq. Suu. Peter nunakkuminngaanneersumut ajorsaqqaarnikuugami. Kisianni aamma Lionel nukittuukasiuvoq. Peter Qujaukitsoq uani ajugaasuutinneqarpoq. Aappaata qiterlia siaariartornerulluni. Peterip nikippasinngilaq. Massakkut Peter pillersorlugu uninngatinniarsarissavaa. Peter Qujaukitsoq ajugaavoq. Tunniutiinnarusunngitsupilorujussuugaluarpoq Lionel. Kisianni naluara teknikkimik pissuteqarsimanersoq pingajussaanneertussanngorput. Suu, taanna maluginianngitsoorpara aamma uanga suna peqqutaanersoq. Marloriarluta unammereeraluarput. Aap. Peter Qujaukitsoq Perry ajugaavoq. Aammalu suli ingerlaarujoorsinnaalluni inissinniunnermi qaffasinnerusunut. Arnat unammineranni killiffik sumut pinersoq erniinnannguaq aamma paasinialaarumaarparput. Kisianni Aaka Tobiassenip nuunuutaalu suli ingerlaarujoorpoq aamma Kirstine taamaappasippoq. Kirstine Sigurdsen suli ajorsanngilaq. Aap. Aamma Aaka Tobiassen. Taava ataasiaq ajorsarnikuuvoq nuunuutaa suli ingerlavoq ingerlaqqillunilu. Dorthe Kvist peerpoq. Tassa ila ukua siusinnerulaartukkut ajorsarnerit takinerusumik aqqutissaqalersitsisaramik. Suu. Tassani qasujaalluarnissaq. Qasuluunniimmi nuunuutaata unammigamiuk immaqa uiminnassinnaassutut ilimagisinnaasarput siullermeernermini Tina Mifsud. Suu. Takitsinikkut tamakku pisarput. Tina Mifsud nunavimmiuvoq. Taamaattumik taamaasilluni makitsinermut peqquteqarnerusumik arlalipparujussuaq artorunanngikkaluarpai Nuunuutaata. Aana tassa qanillilluinnarlugit malinnaaffigeqqissaartarpaat. Ujallumiut annerpasittut soorlu aatsaannguaq periartoqarnerani. Unamminerit aqqusaagaat akulikippallaannginniassammata ilaatigut tassa unillatsiarneqalaartarput minutsit qulit missiliorlugit. Arnat unamminerat suli ingerlaqqinninnannguaq Nuunuutaa. Nuunuutaa Nielsenikkut erniinnannguaq unammisussaassaapput. Taamaattumik Assiliivik illuatungaanut. Saatilaarallarparput aajuna Nuunuutaa Nielsen piareersarujoorpoq. Unammisussaavaa Brittany Woods Orison nunakkuminngaanneersoq. Soorlu pitsaasumik Nuunuutaa Nielsenip taanna unammillerluarsinnaajumaaraa, aajuku piariilerput. Siullermik unammigamik naligiitsigalutik Nuunuutaa Nielsen teknikkitaaniunerusoq naligiittorujussuullutik ajorsaqqalaarami. Suu. Nuunuutaa Nielsen. Imminut illersoqqaassaaq. Aana paarivaa, tuummilluartorujussuuaa. Aap. Siullermeernermi Nuunuutaa Nielsen ajugaavoq. Aa, tassa suli inissinniunnerat qaffasinnerusut angoriarnissaannut periarfissaneqqissinnaalluni una qiterlerminni tulleq ajugaasinnaaguni. Taava maannakkut Brittany Woods Orison nunakkuminngaanneersoq illersortutut inissippoq. Tamatumuuna Nuunuutaata ajornannginnaarnerullugu ajugaaffigivaa. Taava suli tassa ingerlaqqissaaq inissinniunnerit qullisinnerusut suli tikissinnaallugit Nuunuutaa periarfissaqarpoq. Taava aamma Tina Møpset Nuunuutaa Nielsenimut unamminermi siullermi ajugaasuusoq. Aamma ujaminnattunut ilaasuunissaminut periarfissaqarluarsorinartoq. Qaqortumi kiatilik unammilerpoq Danica Taylor Nunavut unammillugu. Tallip nikinneranik Tina Mifsat ajugaatinneqarpoq. Danica Taylor talia aajuna qipiartulaarami. Tina uani amunngitsoorpaa, Danikap paarivaa, taava pingajussaanernialerput. Uku peerpata Danica Taylor nunavut, Tina Mifsud Nunavik, tullinnguuppoq Aaka K. Tobiassen, Samantha Rupert Nunavik unammissavaa. Aatsaannguaq Taakku Tina Mifsud uani ajorsarpoq. Aatsaannguaq inuusuttuni qiterlermi ajugaasoq Imperial Rupertip illortaarivaa Samantha Rupert. Taakkua ataatai marluk Craig Rupert, Mary Rupert, tassa aamma unammisartuunikuupput. Unammisarnikuuagut. Aaka Tobiassenikkut taakkua unammilerput, Aakap unammilerpaa Samantha Rupert Nunavik. Tassa semifinalit qanilliartoramikkit. Pissanganarsiartuaarput. There is a chair for Elton. Angutiinnarsimasut unammeqataasut amerlagamik taamaattumik inissikkiartornerit suli uatsilaaq. Nunavimmiut uani pisassaarpasinngilaq. Manngilaarpasillugu Aaka Tobiassen. Suu. Qungujuinnarpoq. Aajuna qiterlia nikinngilarluunniit tamatumuuna Aaka illersortuussalluni aamma ileqimisaartuinnarpoq. Suu. Kisianni tassa suli nunatsinneersuni nuunuutaa Aakalu. Aap. Ingerlapput. Kirstinalu. Kirstina Sigurdsen. Unammilerpoq. Kirstina ajorsarani suli ingerlaarujoorpoq. Suu. Lydia Abbott nunakkut unammilerpaa. Soorluuna uani Kirstine Sigurdsen periarfissaqarluarsinnaasoq ajugaasuusinnaanissaminnut taamaassappat suli ajorsartinneqarani ingerlaarujoorsinnaalluni. Nalingeeqqaat aajuna qiterlia siaariartulaarpoq. Aarimmi. Paarigaluarpaa immaqa. Suu. Sekundit tamakkingajakkaluarput. Aajuna. Nalingeeqqaat tassa uninngaannaruni siaariartoraluartut ukua sekundit piffissaliunneqartut apeqqutaallutik. Suu. Ajugaasoqarsinnaasarpoq. Aap, amua. Taava pingajussaanneertussanngorput. Tassa uani una ajugaaguniuk semifinalimut killissaaq. Aap. Kirstina. Taamaalilluni uku double elimination ajorsanngivilluni semifinale tikikkaanni tassa medalje qulakkeereersinnaassaaq. Aarit. Aarit. Ujamik Kirstine Sigurdsenip qulakkeerpaa. Qulakkeerpaa. Apeqqutaaginnassaaq sorleq. Suu. Angussanersoq. Aajuna. Siullermeeramik unammisaata tigummimmersoraluaramiuk. Tassami Kirstinap tigummimmersorlugu ajorsaqqalaalaarami. Suu. Kisianni ukua tulliuttut marluk ajugaalluni. Angutit unammineranni aamma pissanganartua orninneqarusaarpoq kisianni suli uatsilaaq ukua semifinalit tikinneqarumaarput. Aaka Tobiassennikkut taakkua unammilerput. Aaka Tobiassenip unammissavaa Danica Taylor, Nunavut. Suli Aaka ingerlaqqeriarsinnaavoq. Suu, Aaka aamma ingerlaqqaarnikuugami annertuumik qulaani, taava massakkut naqqatigut ingerlaqqeriassaguni. Ajorsarnermik aqqusaagaqarnikut unammisaqattaarneranni. Suu. Aammalu uani Aaka Tobiassen ajugaavoq. Medalje qanittuaranngussua aamma uani iluatsissinnaaguni. Tigummilluataarpasikkaluarpaa unammisaata taamaattorli qiterliasiaajaarnerulluni taassuma. Aana paarilluarpaa aamma. Aat aamma Aaka Tobiassen Carlsen ingerlaqqippoq. Naligeeqaa kisianni. Suu. Akiuutivissoraluarpoq unammisaa. Taanna Nuunuutaa Nielsen aamma Lydia Averts nunarput. Periarfissaqarluarpoq uani Nuunuutaa. Suu. Maasuusinnaanissaminut. Kisianni massakkumi tassa teknikkitaa ilaa paareqqissaagassaavoq. Lydia Averts uani siullermeernermi ajugaavoq. Taava Lydia Averts illersortuusutut massakkut inissippoq. Tallip qipiallanneratigut uani ajugaasuusussamik tikkuaasoqarpoq. Aajuna arriisinna, aap, aajuna ersippoq. Tallip qipiallalaarnera. Taamaasilluni Lydia Averts uani ajugaasuulluni. Lydia unammeqqammerami pausiallalaariarluni Aaka Tobiassen unammissavaa. Tassani anguniussapput semifinalimut. Tassa Lydia 2023-mi inuusuttuaqqani unammeqataavoq Maaka Kvistikkut unammillugit Arctic Sportsimi. Taava tassa 2024-mi inersimasuni unammeqataasalerluni. Angutit inersimasut unamminerat suli unamminerat arlalippaalukasiit naammassereerpata aatsaat semifinalit inissinniunnissat pissanganarnerusut killiffigineqartussaapput. Tassa unamminerit akulikippallaannginniassammata minutsit qulit angullugit qasuersaarallartoqarsinnaasarpoq, kisianni tassa Aaka Tobiassen Carlsen aamma Lydia Averts unammissapput anguniarneralanguaq aakanna Aaka piareersarujoorpoq. Aajuna sungiusaasuata teknikkitaa eqqarsaatigalugu oqaloqatigivaa. Nunarput tassa arnamik sungiusaasoqarput. Tassa unamminissaminnik piareertussaapput. Aajuku. Tassa Candice Parker sungiusaasuuvoq Alaskamiuni. Aaka massakkut unammilerput. Suu. Tassani ajugaasoq. Medalje qulakkiissuaa. Aap. Lydia Aarons nunarput unammilluniuk. Tassa naligiit. Suu, tassa naligiit. Iluatsinngitsuulaarpaa. Iluatsinngitsuulaarpaa. Taamarsuaq qiterligitsiginissaanut una Lydia Aarons ilumaaniarnagu. Suu. Ilaanni tassa nalunartaramik. Mikisoqartarpoq aamma takusunik assamikkut nukittuut. Pingajussaanneertussanngorsinnaagunik suli periarfissaqarpoq aaka. Tassami Lydia Aarons uiminnattussanngorpoq. Uiminnanniunnerat avatinnguannut aaka Tobiassen Carlsen inissittoq. Taava Kirstine Sigurdsen unammissaaq. Iissi suli ajorsanngilaq. Suu. Samantha Roberts. Unammisassaali nukittoqaaq. Suu. Aqqut naannerusoq taakku atorpaat marluullutik. Suu. Ajorsaqqaartut aqqutaat atornagu unamminerit ikinnerulaartut taakku aqqusaareerlugu maannakkut tassa inissinniunnissanut qullasinnerusunut ingerlaqqinniutilerput. Samantha Robert siullermeernermi uani ajugaavoq. Kisianni suli Kirstine periarfissaqartittussaavoq. Suu. Samantha Robert ajugaavoq. Taava ajorsaqqaarnikkut aqqutaanni suli semifinalimut anngunniarnermi Kirstine Sigurdsenip aatsaaginnaq Aaka Tobiassenip ajorsarfigisaa Lydia Aarons nunarput-minngaanneersoq Alaskameersoq unammissavaa. Kisianni Kirstine aatsaarluinnaq unammigami, anersaartulaarnissaminut tallimilu qasuersaartilaarnissaanut periarfissaqartinneqartussaavoq. Arnat tassa unamminerat pissanganartuanut killippoq. Suu. Massakkut Kirstinekkut Lydialu ajugaasoq finalimut ingerlaqqissaaq ajorsartorlu tringussalluni. Iluatsinngeqqalaalaaginnarpaa Aaka Tobiassenip naligeeqqaat. Suu, unammilluarput. Aakanna Qasiaq Langip Kirstine Sigurdsen talia tangiartulaarpaa aamma timersoqatigiit kattuffianni timersuutini assigiinngitsuni tangiartuusartutut atorneqallattaasartoq. Maani Ilulissani najuuppoq. Qasuersaalaannguareerpata. Unammisitsinissamut periaaqqusisoqassaaq Aarit Aggersaapput alaajuku. Lydia Averts taavalu Kirstine Sigurdsen. Akanneeqitaarlugu nukissaanut tuniorarpaa. Pissanganaq ilaa. Suu. Susaarsinnaajunnaaraluarluni kisianni aamma uani suli pinnatassaq alliseqqissinnaagami. Suu. Kirstine Sigurdsen imminut illersortuusutut inissisimaqqaassaaq. Aat. Aamma Lydia Averts ajugaavoq. Lydia qiterlerippoq assut. Assut. Kisianni aamma nusutsileruni aamma allanngorsinnaasarpoq arlaleriarluta massakkut takoreerparput. Suu. Ajugaagaluartoq ajorsartarpoq killormut. Taava. Kisianni Lydia paarilluarpaa aajuna. Lydia Averts ajugaavoq, Tuiata nikiallannera uani peqqutaatinneqarpoq. Suu. Tali kisimi nikikkiartortussaagami. Suu. Timi inissikkuni sangujartortussaanngilaq. Taamaattumik aamma uani ersippoq Lydia qiterliaq uninngalluataartorujussuugami. Tassa bronze. Bronze anguneqarpoq. Kirstine Sigurdsenip angugaa. Taava finalertuussapput Lydia Averts kiisalu Samantha Robert Nunavik. Taava kalaallinik arnani ujaminnattoqartussanngornera qulakkeereeratsigu angutinut saatissavarput. Tassa angutit aamma pissanganartua qanillivaat massakkut. Tassa ukua finalertussaajunnaarlutik inissereersut. Nakkutilliisuusunut takanna qujasaqattaarput arnat unammineranni. Kisianni angutit unammineranni unillatsiarneqalaarallarpoq, unamminerit unammisut ilaannut akulikippallaannginniassammata taamatut qasuersaarfissaliisoqalaarluni. Arnani finale aallartilerpoq. Angutit unammineranni pisussat eqqarsaatigalugit. Edvard Kruse suli ajorsartinneqarani ingerlaarpoq. Tulliusussaassapput Ahujak Snowball Nunavut, Matthew Evans nunarput unammilluni. Aikua arnat finalelerput. Lydia Averts. Taavalu Samantha Robert. Nunavik. Tassa Kirstine Sigurdsen. Ullut tulleriit ujaminnappoq. Suu. Ippassaq guldi, ullumi bronze. Tigumminerani sekundilersuut najoqqutaralugu uani Samantha Robert ajugaatinneqarpoq. Tigummilluinnaramiuk nikigani. Taamaasilluni Samantha Roberts Nunavik ajugaasuuvoq. Nummer to-nngorpoq Lydia Averts. Nunakkuminngaanneersoq, bronzinnattuulluni Kirstine Sigurdsen nunatsinninngaanneersoq. Naluara ujallumigut annerluni arlaatigut pisimanersoq. Assut uniaanaarpara Tina Mifsud. Suu. Qeqerlerminnermi arnani ingerlalluataartartoq Arctic Winter Gamesertoqarnerani. Suu, tassa uanga ilimagigaluarakku ingerlanerussasoq. Arctic Winter Gamesikkunni tamatigut. Pissartaasarlunilu pisarmat ajugaasarluni. Nummer 4-nngorniuttoqalerpoq. Aka Tobiassen Carlsen aamma Nunuta Thielsen Nielsen nummer 4-nngorniullutik unammilerput. Aka Tobiassen from England and Nunuta Thielsen Nielsen from Greenland. Tassa inississapput taakku ajugaasut fire, ajorsartut fem. Taava kisianni tassa pointiupput aamma. Suu. Tamarmik. Femmi, inerneq femmi tikillugu pointit kisinneqartaramik. Taamaappoq pointerpaaluit pipput. Suu. Tre-nngornermiilli fire femmilu. Uani. Aka ajugaasuuvoq uani siullermeernermi. Angutit inissinniukkiarnissamut qanilliartorneranni Minik Møller Platou aatsaarluinnaq unammivoq uanilu nummer 4-nngorniupput Aka Tobiassen Carlsen aamma Nunuta Thielsen Nielsen. Aka Tobiassen nummer 4-nngorpoq, Nunuta nummer 5-nngortoq, nummer 3-nngorpoq Kristina Sigurdsen, nummer 2-nngorpoq Lydia Abbott nunakkut, taavalu Samantha Rupert ajugaasuulluni. Minik Møller Platoukkut unammineranni aatsaarluinnaq ajugaasuuvoq Torsten Qajaaq Itinoa Nunavut. Tassa arnat unamminerat taamaasilluni naammassereerpoq. Angutit two foot high kickimi finalissamaarami kissassikumisaaleriissapput immaqa. Unikaallassimaartoqalaarnianngippat ukua angutit ilai finalimut angutit qiterlerminnermi aamma unammeqataagamik. Kaili assut ingerlalluarpoq. Suu. Arctic Sportsimut. Kyle Wall una. Kyle Wall. Taartumik kiatilik. Suu. Massakkut aamma siullermeerneq ajugaavoq. Torsartippaa. Suu. Taava tassa erniinnannguaq Eva Krusep unammisussanut tullinnguukkumaarnissaa qanilliliivippoq. Taava tassa anersaartortitsisoqalaareerpat angutit inissinniunnerni sorlerni kikkut unammisuujumaarnissaat pillugu unamminerit pissapput. Arnani unamminermi inissittut. Nuunuuta Thielesen. Tassa ukua isimmittaartakkat piareersarneqalereerput. Taava two foot high kickimi finalertoqareerpat unikaallattoqassaaq taava unnugu airplane unammissutigineqarluni. Suu. Number 2 is Lydia Everts from Nunavut. And number 1 is Samantha Rupert from Nunavik. Soorlu angutit unamminerani tulliuttut piareeqquneqarnissaat pingaliivissoq. Soorlu Kyle Wall, Torsten Itinuarilu unammilerput maannakkut. Tassani pissanganarpoq tassa uani ajugaasoq medalje aamma qulakkissagamiuk. Kyle ingerlarujussimavoq assut. Torsten aamma una nakoorpasippoq angillunilu. Torsten Itinuaq assorooqqaarluni. Suu. Najugaavoq uani. Paarigaluarpaa sivisuumik. Taava uani Kyle Wall imminut illersortuusutut inississaaq. Torsten Itinuaq ajugaavoq. Edvard Kruse tulliulluni unammisussanngorpoq. Iivartip ajornannginnaq unammissavaa aajuna takuarput. Torstenikkut unamminerat Ahuyak Snowball Nunavik. Edvard Krusep unammilerpaa. Tassani ajugaasoq finalimut pissooq.